Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Hnub no ces kuv kuj rov qab npaj tau ib zaj dab neeg lawm thiab na, yuav rov qab coj los tham rau peb mloog dua. Zaj dab neeg no ces kuv muab tis lub npe hais tias dab siab zoo no. Yog li ntawd peb sib coj los mus mloog seb kuv ho yuav muab tham tau zoo mloog thiab lom zem npaum li cas na. Tau muaj ib zaug dhau los ntawd muaj ib lub zos nyob rau puag pem toj siab xwb. Lub zos no kuj yog nyob rau hav zoov hav tsuag thiab xwb na yom. Ces txawm muaj ib niam txiv hu hais tias Vam Choj no. Ces nyob rau ntawm ib niam txiv Vam Choj no ces tus leej txiv kuj yog ib tug maum pha lossis yog ib tug txiv neej uas yos hav zoov thiab yos nqaij kawg nkaus li na. Ces tus leej txiv ntawd txawm hais rau tus niam hais tias, Koj niam, tau ib ntus no ntev ntev lawm peb tsis tau nqaij noj li lawm ces tej zaum ntshe kuv yuav mus yos hav zoov li ob peb hmos tso kuv mam li rov qab los, seb puas tau me ntsis nqaij coj los rau peb tau noj. Ces tus leej niam kuj hais tias, Ua li ntawd mas koj txiv, yog tias koj mus no ces ua twb zoo saib os, hav zoov daj hav zoov dub xwb, es seb koj puas coj wb tus tub nrog koj mus. Ces nkawd kuj muaj li ob peb tug me nyuam lawm thiab os, ces twb muaj ib tug tub muaj thaj tsam li 10 xyoo ntawd lawm thiab. Ces tus leej txiv thiaj teb rau tus niam hais tias, Koj niam, wb tus me tub tseem me me ces kav liam cia kuv ib leeg mus xwb, tsam ib pliag ces nws mus tsis tau. Tiam sis tus niam yeej paub hais tias lub hav zoov uas tus leej txiv mus no ces muaj muaj dab thiab muaj muaj tsov kawg nkaus li. Mas tus leej niam yeej tsis tso siab li yog hais tias tus leej txiv mus ib leeg xwb. Ces tus niam thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, yog li ntawd ces koj mus yaum seb puas muaj ib tug leej twg es kam nrog koj mus es ua koj khub es neb thiaj li tau luag. Ces tus leej txiv thiaj li mus yaum ib tug nws lub npe hu tias Xyooj Tswb no. Ces tus leej txiv thiaj mus txog ntawm Xyooj Tswb ces thiaj li mus hais tias, Ub, Xyooj Tswb, koj puas ua dab tsi lawm? Yog koj tsis ua dab tsi no ces koj ua kuv luag tso wb pais yos hav zoov seb puas tau nqaij los rau peb tau noj no. Tau ib ntus no poj niam me nyuam tsis muaj dab tsi noj li lawm. Poj niam me nyuam nqhis nqaij heev lawm ces yuav mus yos seb puas tau me ntsis nqaij los rau poj niam me nyuam noj no. Es yog koj tsis ua dab tsi thiab no ces koj ua kuv khub tso wb mus li ob peb hnub tso wb mam rov qab los. Ces Xyooj Tswb txawm teb rau Vam Choj hais tias, Vam Choj, es koj yuav mus yos rau qhov twg mas, mus deb los mus ze mas? Ces Vam Xyooj thiaj hais tias, Ub, yog tias mus no ces tej zaum yuav mus deb na, yuav mus rau puag nraum lub zoov uas ntsuab xiab uas hav zoov daj hav zoov dub es cov ntoo sib txis qev puag nraum nraud no na. Sab nraud rau qhov tias qhov nraud mas thiaj li yuav muaj tsiaj loj thiab thiaj li yuav muaj nqaij. Ces yog tias koj khoom no ces koj ua kuv khub tso wb mus no. Ces Xyooj Tswb kuj tias, Ub, yog li ntawd mas koj mus puag nraum lub zoov nraud ces tej zaum kuv yuav tsis nrog koj mus na, rau qhov hais tias tej laus thiab zej zog luag tej yeej ib txwm cav hais tias nyob rau nraum lub hav zoov ntawd ces nws muaj muaj dab na yom, muaj dab thiab muaj tsov tej ntawd no ces tsis tau luag. Es yog koj mus nraud no ces kuv tsis nrog koj mus es koj mam li mus ib leeg xwb. Yog lwm zaus yog tias koj mus ze ze tej ntawd no ces kuv mam li nrog koj mus. Ces Vam Choj thiaj li teb rau Xyooj Tswb hais tias, Xyooj Tswb, tej ko ces tsis ntshai li os. Lawv los kuj muaj siab muaj ntsws ib yam li yus thiab. Lawv yeej ntshai yus thiab, yog tias yus mus es yus tsis ua phem rau lawv thiab tsis ua cas rau lawv no ces lawv yeej tsis ua li cas rau yus li los mas. Es nyias mus ces nyias nrhiav nyias noj xwb yeej tsis ua cas li. Tab sis mas Xyooj Tswb yeej ntshai heev ces Xyooj Tswb yeej tsis kam mus li. Ces tsis muaj leej twg nrog Vam Choj mus ces Vam Choj thiaj li mus ib leeg xwb lauj. Ces thaum Vam Choj rov qab los txog tom tsev ces Vam Choj thiaj li tu nra nqa ib rab phom thiab txib ib rab riam thiab es ib lub hnab. Ces Vam Choj thiaj li mus ib leeg lawm xwb lauj. Ces thaum Vam Choj mus txog rau pem lub hav zoov loj loj uas muaj tsiaj coob coob pem lawm ces Vam Choj nqhis dej, Vam Choj tab tom thau kiag Vam Choj raj dej los mus haus. Ces ua cas Vam Choj ntsia kiag pem hauv ntej xwb, ua cas pom ib tug lau mos lwj mas loj kawg nkaus li, kub mas tsa rhib xwb. Ces Vam Choj thiaj li pliab loo, thau kiag phom ces Twb nkaus phom rau tua no has ua cas rab phom tsis nrov li. Vam Choj nyem ob teg no has ua cas tsis nrov li lauj. Ces ua cas Vam Choj ntsia ces tus mos lwj ntawd twb ploj lawm. Ces ua cas Vam Choj mam li mloog nram qab ua cas muaj ib lub suab tsuj khaub nrov rhuaj no nram qab. Ces Vam Choj mam li tig kiag los ntsia nram qab no has ua cas ho muaj ib tug yawg laus mas hnav cev khaub ncaws daj daj mas tib tug niag zoo nkaus li niag yawg pov thawj xwb. Ces txawm txav los ze zog ntawm Vam Choj ces txawm hais lus mos mos rau Vam Choj hais tias, Me tub, yog koj tuaj ua dab tsi? Puas yog hais tias koj yuav tuaj tua cov tsiaj nyob rau ntawm lub hav zoov no? Yog hais tias koj tuaj tua cov tsiaj nyob rau ntawm lub hav zoov no no ces kuv txwv tsis pub koj tua lawm na, vim rau qhov hais tias cov tsiaj no yog peb cov xwb. Es yog hais tias koj tuaj tua tsiaj xwb no ces koj rov qab mus tsev na. Ho yog hais tias koj yuav tua no ces koj tsis txhob tu siab rau peb os. No ces Vam Choj txawm ntshai zog ntag. Ces Vam Choj thiaj tias, Ub, yawm txiv lauj, kuv tuaj no ces yeej yog kuv tuaj tua tsiaj ntag, twb yog poj niam me nyuam tshaib tshaib plab heev li, poj niam me nyuam nqhis nqhis nqaij ces kuv thiaj li tuaj tua seb puas tau me ntsis nqaij coj mus rau poj niam me nyuam noj no, es kuv thiaj li tuaj tua xwb. Es yog hais tias nej tsis pub tua no los kav liam, es kuv mam li tsis tua lawm. No ces tus yawg laus ntawd thiaj li txav kiag los ze zog ntawm Vam Choj, ces thiaj tias, Me tub, muab koj sab tes rau kuv. Ces tus yawg laus thiaj li muab kiag tau ib lub hnab rau Vam Choj. Ces Vam Choj thiaj li xauj kiag qhib kiag lub hnab saib ces ua cas ho muaj ib co nqaij nyob hauv thiab muaj ib co nyiaj ib co kub nyob rau hauv lub hnab hauv lauj. Ces Vam Choj tsa kiag qhov muag los saib na ua cas tus yawg laus ntawd twb ploj lawm. Ces Vam Choj thiaj li tig loo maj nroos rov qab los mus tsev lawm xwb. Ces thaum Vam Choj los mus txog nram zos nram tsev no ces Vam Choj thiaj li los mus piav qhia rau niam txiv laj mej pej xeem hais tias Vam Choj tuaj mus yos hav zoov es Vam Choj kuj tuaj mus ntsib ib tug tim tswv los yog ib tug neeg hav zoov los yog ib tug dab hav zoov, mas nws kuj siab zoo kawg thiab nws twb tsis ua li cas rau Vam Choj vim yog hais tias yus tsis tau ua phem rau luag ces luag yeej tsis ua phem rau yus. Mas qhov no kuj yog ib qho qhia tau hais tias kev mus yos hav zoov yog yus ua ncaj ua ncees los yog ua zoo xwb ces luag tej yeej yuav ua zoo rau yus xwb no na yom. Ces Vam Choj thiaj li los piav qhia li no rau cov neeg nyob rau hauv zos ces lawv kuj ua siab loj thiab lawv kuj tsis ntshai dab tsi li lawm thiab. Ces zaj dab neeg no kuv kuj muab tham coj los mus xaus li no xwb ib tsoom mloog sawv daws. Peb mam li sib cog mloog txuas ntxiv rau zaj tshiab tom ntej no na, ua tsaug ntau os.